RVA ngai thuzui nute pate u le naute aw, tuni lungdamna Lai Siangtho i zak dingin ah Luka a lian 11, a neu 37 pan 41 ahi hi. Tuni Lai Siangtho sungah i zak dingin ah Pharisee-te khat in Topa Jesu ankuang umkhawm dingin a inn ah a sapna ahi hi. Tua Pharisee in Topa Jesu ankuang umkhawm ding a sapna in ah bang hangin Topa Jesu sam hiam cih a ngimna kithei lo hi. Ahi hangin ah an nekhawm dingin a sam ahi lam bel kithei hi. Hi kei leh Topa Jesu tawh amah kithei nuam maw? Topa Jesu tawh a kitheihna khangsak nuam maw? Hi kei leh tua hun lai-a Topa Jesu a minthang mahmah in ah thuhilh siapa, thuhilh siampa, prophet a cih om, Elijah a cih om, Jesu a cih om in ah tua Pharisee in zong hih thuhilh siapa pen koi dan a mi khawng ahi hiam ci-in ah a inn ah a sam zong hi thei kha hi. Aman Topa Jesu sam thei ahih ciangin mite mai-ah angtang lua zong kisa thei kha hi. Hi kei leh Topa Jesu an nekna ah mawhsak nuam in ah zong a sam thei hi thei kha hi. Ahi hangin ah bangbang hi ta leh tuni Pharisee in Topa Jesu a upna ah amaute i Jew ngeina a zui ding a upmawh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah an nekna, an a nek ding ciangin ah a kut na sawp lo sese hi. Pharisee in a upna ah Topa Jesu zong an a nek ding ciang kut sawp ding, amau i a siangtho ngeinate amah zong bawl ding ci-in ah a ngaihsun hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in a kut na sawp lo sese in ah an na ne hi. Tua hi tak ciangin ah Pharisee in ah zong ngaihsun thei kha hi. Bang hangin ah ko i a siangtho ngeinate bang hang zui lo hi hiam ci-in ah amah zong a lamdangpi khat sa thei ding hi. Ahi hangin ah Topa Jesu ngaihsunna in ah hih siapa pen a bawlna khempeuh khial mang hi lo maw ci-in ah Pharisee in zong ngaihsun thei kha hi. Mite mai-ah a hong daisak a, a hih nuam maw ci-in ah Pharisee in zong ngaihsun thei kha hi. Bang hangin ah Topa Jesu in kut sawp lo in ah an ne sese hiam ci-in ah tuni tua i lungngaih ding hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah a lungsim thei ahih manin an nek dinga a sam pen Pharisee hi. Ahi hangin ah an ne dinga a pai pen Topa Jesu hi-in ah inntekpa Pharisee a ngaihsun banga hong piang lo hi. Tua ahih manin ah Pharisee in bang hangin Topa Jesu kut sawp lo in ah an ne hiam ci-in ah a ngaihsun tak ciangin ah Topa Jesu zong na thei in ah a heh hong suak hi. Tua hi ciangin ah Topa Jesu in Pharisee-te kiangah bang gen hiam cih leh, no mihai honte aw, a pualamah a bawlpa in a sunglam zong bawl hi lo ahi hiam? Tua ahih manin ah lungsim sung uhah om tawh kizui-in citpiakna na pia un. Tua bang na hih theih uh leh note a dingin na khempeuh a siangtho ding hi, a ci kik hi. Tua ahih manin Topa Jesu a kut a sawp lohna hangin ah Pharisee pa zong heh thei hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah Pharisee-te a hehna in ah bang hiam? Amau i a lungsim uh, a lungtang uh siangtho lo zaw hi. Pharisee-te tuni a hehna in ah Topa Jesu in ah ko i a siangtho i ngeina hong zui lo hi ci-in ah amau a heh uh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah Pharisee-te kiang a hehna in ah amau i a lungsim sungah a siangtho taktak om lo ahih manin Topa Jesu Pharisee-te kiang a heh hi. Topa Jesu in ah amau i a ngeina a zui lo tak ciangin ah Pharisee-te in ah, aw, hih pan eite hong sawk a hi lo maw ci-in ah ngaihsun uh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah ankuang umkhawmna ah ki-itna taktak om lo hi, kipiakkhiatna taktak om lo hi ci-in ah Topa Jesu in tua a heh zaw hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in zong, note mihai honte aw, a ci hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah tua Pharisee pa pen heh in ah a gen hi lo zaw in ah a it man a a gen hi. Thuman pha a theisak nop man a a gen hi. Tua ahih manin eite zong nisim i nuntakna ah a pualam siangtho sak zaw ding maw, ei i nuntakna a sunglamah i ngaihsunna ahi zongin a koi pen thupi zaw hiam ci-in ah tuni i ngaihsun ding hi. Tua ahih manin ei i mit tawh i muhna ah a siangthote pen siangtho kici ding hiam? Hi kei leh i mit tawh i kimuh zawh lohna Pasian in a mu thei hi-in ah tuate pen siangtho zaw kici ding hiam? Ahi hangin ah ei i mit tawh hoih hi, siangtho hi i cihna pen Pasian ading khat veivei ciang siangtho lo kha thei hi. Tua ahih manin ah a pualam sangin ah a sunglamah siangtho le Pasian in deihzaw ahi hi. Tua ahih manin ah i lungsim sungah a siangthote pen bang hiam? I ngaihsunnate siangthosak ding, mite hehpih thei ding, tua pen ei i mit a kimu lo thei hi. Ahi hangin mite hehpih thei i cih ciangin ah i kam bek tawh hehpih thei kici lo in ah i piakkhiatna zong om thei ding hi. Ahi hangin tua i piakkhiatna ah, aw, kei pen mi bangzah bangzah sum pia, tua tengah ken teng bangzah pia ci-in ah ei tua tawh i lungnop leh, tua pen tua sangin ah Topa Jesu a cihna ah vantungah na minte uh ki-at zaw ahi, kiciamteh zaw ahih manin na lungnuam zaw uh, hong ci hi. I mit tawh i muh theih lohna in ah mawhmaisakna ei i mit tawh i ban zawh lo hi. Itna lungsim i neihnate, tuate in ah ei a sunglamah hong siangthosak theite hi. Tua ahih manin nisim i nuntakna ah mite a pualamah i muhna tawh thukhen lo ding, mite kal khat kal nih i theihna tawh thukhen lo ding hi. Tuni Pharisee-te in ah Topa Jesu a khut sawp lo in ah an ne ahih manin thukhenna a piak mah bangun, eite in zong Pharisee-te mah banga ni khat ni nih i muhna tawh mite thu i khensak lo ding hi. Ni tawp ni ciangin ah thu a khen ding pa pen Pasian hi. Tua ahih ciangin ah eite mite thukhen khuat om lo hi. Tua ahih manin ah tuni Saint Teresa of Avila puai ni mah hi in ah, Saint Teresa of Avila in ah eite hong deihsakna ah bang hiam cih leh, Topa Jesu kiangah i kinai zawh semsem ding hi leh leitung gimthuaknate kithuak zaw semsem ding hi, hong ci hi. Leitungah khialna a bawl ngei lote pen bangmah a sem ngei lote hi, ci hi. Khialna i cih ciangin ah mawhna a bawl ngeite hi lo hi. Leitung gimthuakna in ah a tawntungin leitung gimthuakna kithuak lo ding hi, hong ci hi. Tua ahih manin eite tuni Topa Jesu in ah i sep i bawlnate ah hong ompih den a, i an huan ding ciang zong hi ta leh, Mi Siangtho Teresa a gen mah banga i kuang khawng, i an bel tungah khawng Topa Jesu in ah hong ompih hi, ci-in ah Mi Siangtho Avila in gen hi. Tua ahih mah bangin tuni RVA a ngai thuzui u le naute, hih a pualama siangthona le i sunglama siangthonate theisiam a, i nisim i nuntakna ah a sunglamate thupi sak zaw in Pasian kammal i zuih zawh nadingin kong hanthawn phapha hi.